kuki mwantaye mugasubira inyuma, ni kuki mwantaye mukaba kure yanje. Garuka yewe Isirayeli namusubira nyuma, garuka yewe Yuda namuryarukanye. Nije Uhoraho mbivuze sinzokuraba n'ishavu, kuko ndi umunyembabazi. Nije Uhoraho mbivuze, pfa kwemera kugabitanya kwawe ko wancumuyeko. Garuka mw'abantu mwasubiye inyuma, nije Uhoraho mbivuze. Ngwino mwihane, mwihane ivyaha vyanyu vyose, ngwino mwihane, mwihane ndabaharira. Ni kuki mugenda nk'imburabwenge bane banje, ni kuki mwivangavanze n'ab'isi bwoko bwanje, ni kuki mugenda nk'imburabwenge bane banje, ni kuki mwivangavanze n'ab'isi bwoko bwanje. Garuka yewe Isirayeli namusubira nyuma, garuka yewe Yuda namuryarukanye. Nije Uhoraho mbivuze sinzokuraba n'ishavu, kuko ndi umunyembabazi. Nije Uhoraho mbivuze, pfa kwemera kugabitanya kwawe ko wancumuyeko. Garuka mw'abantu mwasubiye inyuma, nije Uhoraho mbivuze. Ngwino mwihane, mwihane ivyaha vyanyu vyose, ngwino mwihane, mwihane ndabaharira. Garuka yewe Isirayeli namusubira nyuma, garuka yewe Yuda namuryarukanye. Nije Uhoraho mbivuze sinzokuraba n'ishavu, kuko ndi umunyembabazi. Nije Uhoraho mbivuze, pfa kwemera kugabitanya kwawe ko wancumuyeko. Garuka mw'abantu mwasubiye inyuma, nije Uhoraho mbivuze. Ngwino mwihane, mwihane ivyaha vyanyu vyose, ngwino mwihane, mwihane ndabaharira.